Pnawn da, y nofel ydym ni yn mynd i thrafod pnawn yma fel soniodd Ffion yn fanna ydy Blasu gan Manon Steffan Ros. Nofel y bydd rhai o'na chi wedi ei darllen gobeithio erbyn hyn, a mae'n debyg eich bod chi wrthi yn paratoi rwan at yr arholiad llafar, lle byddwch chi'n trin a thrafod y nofel. Yn ystod y sesiwn yma pnawn yma, mi edrychwn ni ar gynnwys y nofel, a'r themâu a chymeriadau'r nofel. Be sy'n braf dwi'n meddwl am arholiad llafar fel yr un ydych chi'n mynd i gael ar y nofel yma ydy nad oes na atebion cywir neu anghywir mewn ffordd. Does na'm rhaid i chi hyd yn oed fod wedi mwynhau y nofel a deud y gwir, ond mae'n rhaid i chi allu rhoi rhesymau dros eich barn. Mae o'n gyfle i chi drafod nofel rydych chi gyd wedi darllen mewn ffordd deallus ac yn gyfle i chi bownsio oddi ar syniadau a sylwadau eich gilydd. Mae yna ddisgwyl i chi gymharu'r nofel yma efo nofelau a gweithiau perthnasol eraill yn does, a dwi'n mynd i gyfeirio at amball lyfr neu ddrama ddoth i'n meddwl i yn ystod y sesiwn yma. Ond be swn i yn argymell ydy wrth i chi darllen y nofel a meddwl am y themâu, eich bod chi'n cadw nhw mewn co os ydych chi'n mynd i'r theatr neu'n gwrando ar raglen radio neu unrhyw beth fel yna. A dwi'n gwybod bod o'n gallu teimlo fel peth reit annaturiol i ffeindio cysylltiadau neu wrthgyferbyniadau rhwng gwahanol lenyddiaeth. Ond pan ydych chi yn digwydd baglu ar draws rhywbeth perthnasol, mae o wir yn gallu cyfoethogi eich profiad chi a'ch dealltwriaeth chi o be ydych chi'n ddarllen. Dwi'n gallu mynd ymlaen. Wel, mae Blasu yn nofel sydd wedi ei gosod mewn lleoliad penodol, ym mhentre bach Llanegryn yn ymyl Tywyn ym Meirionnydd. Ac yn ardal Tywyn mae Manon Steffan Ros yn byw erbyn hyn. Mae'r nofel hefyd wedi ei gosod o fewn ffrâm amser penodol iawn rhwng 1937 a 2012, sef blwyddyn cyhoeddi'r nofel. Ac ynddi, mi gawn ni giplun neu snapshot reit gyflawn o fywyd mewn pentra gwledig ar hyd y blynyddoedd hynny. Ac o oes un unigolyn yn benodol, sef Peggy y prif gymeriad. Mi ddilynwn ni ei hanes hi o pan mae hi'n ferch tua 7 mlwydd oed hyd at pan mae hi'n marw yn hen wraig yn ei 80au. Rwan, mi wna i grynhoi'r plot yn sydyn iawn yn fan hyn i'ch atgoffa chi, neu os oes rhywun yn ymuno yn y sesiwn sydd heb ddarllen y nofel ac sydd yma o ran diddordeb yn unig. Ar ddechrau'r nofel, mi welwn ni Peggy yn ferch bach yn crio ar stepan drws cymdoges iddi yn hwyr yn y nos am ei bod hi'n poeni am ei mam. Mi gawn ni wybod nad ydi ei mam hi'n siarad efo hi, dydi ddim yn ei bwydo hi'n iawn nac yn gofalu amdani. A da ni'n cael yr argraff yn syth bod gan mam Peggy broblemau iechyd meddwl reit dwys. Mae mam Peggy'n cael ei hanfon i'r ysbyty meddwl yn Ninbych, ac mae Peggy yn symud at ei nain a'i thaid i Dyddyn Sgwarnog, lle mae hi'n cael ei magu o hynny ymlaen. Ar ôl 10 mlynedd, mae Jenny, mam Peggy, yn cael dod adra o ysbyty Ninbych, a Peggy yn tua 19 erbyn hynny. Mae hi'n symud yn ôl i gartra ei mam, Glanrafon, ond mae mam hi'n dal i ddiodda o salwch meddwl, ac mae hi'n gallu bod yn reit greulon hefo'i merch. Mi ddilynwn ni hanes Peggy wrth iddi ddechrau canlyn Francis, mab y siop, ac mae hi'n dibynnu arno fo i'w helpu hi pan mae hi'n dod o hyd i gorff ei mam yn yr afon. Wrth i'r nofel a'r blynyddoedd fynd yn ei blaenau, mi welwn ni Peggy yn priodi Francis ac yn helpu i redeg y siop. Mi welwn ni hi'n beichiogi ac yn dod yn ffrindiau agos iawn efo Annie, gwraig y gweinidog, sy'n gymeriad pwysig iawn yn ei bywyd hi. Mae hi hefyd yn dechrau poeni am ei iechyd meddwl ei hun, yn poeni fod salwch meddwl ei mam yn rhywbeth etifeddol, ac mae hi'n penderfynu ei bod hi angen amser iddi hi hun bob hyn a hyn, i ffwrdd o bawb a phopeth. Felly mae hi'n dianc i westy ym Mhwllheli pan mae hi'n cael y pyliau yma o iselder. Mae Francis, ei gŵr hi, a Hyw y mab yn penderfynu y bydda fo'n gwneud lles i Peggy gael rhywbeth i'w chadw hi'n brysur,
ac felly maen nhw'n prynu caffi ar y prom yn Hywyn, gan werthwr tai o'r enw Merfyn Thomas. Peggy sy'n rhedeg y caffi, ac mi gawn ni'r argraff fod hwn yn gyfnod reit hapus, lle mae ganddi ei phwrpas yn gweini ar ymwelwyr a phlant ysgol, ac yn cyflwyno blasa newydd i bobl efo'r milkshakes anhygoel mae hi'n ei cynnig. Mae Merfyn Thomas, y gwerthwr tai, yn cael ei swyno gan Peggy yn syth, ac yn dod yn ymwelydd dyddiol ar caffi. Mae o'n syrthio mewn cariad efo hi, ond wrth i'r tensiwn rhywiol mae gynyddu rhwng y ddau, cyn i unrhyw beth ddigwydd, mae Peggy'n penderfynu mae gwell fydda gwerthu'r caffi a mynd yn ôl i dreulio'i hamser yn y siop efo'i gŵr. Mi welwn ni fod Peggy yn cael yr argraff yma ar sawl cymeriad arall hefyd, yn ei swyno nhw gan fod na ryw dirgelwch yn perthyn iddi, er ei bod hi wastad yn cael ei ddisgrifio'n ddigon plaen o ran ei golwg. Pan daw cyfnod rhedeg y caffi i ben, a Hyw, mab Peggy, yn gadael i fynd i'r brifysgol, mae Peggy'n penderfynu mabwysiadu bachgen bach du o Lerpwl, gan fod plant du yn ei chael hi'n anodd ffeindio cartrefi a chlypla gwyn isio plant sy'n edrych yn debyg iddyn nhw eu hunain. Mae hi isio gwneud rhywbeth da, fel mae hi'n dweud, ac mae Jonathan, yr hogyn bach, yn cyrraedd Llanegrin ac yn dod i lenwi bywyda Peggy a Francis. Mae hynny fel petai o'n drobwynt i iechyd meddwl Peggy. Erbyn diwadd y nofel, mae hi'n nain a Hyw, ei mab arall hi, wedi priodi a chael mab bach, ac yn ddigon bodlon i byd wrth iddi edrych yn ôl ar ei blynyddoedd. Mae Jonathan hefyd wedi troi hen siop i dad a'i daid yn gaffi, ac mae pwysigrwydd bwyd yn parhau wrth i Jonathan fod wedi etifeddu diddordeb i fam mewn coginio. Felly dyna'r plot yn fras iawn, gweld bywyd rhywun digon cyffredin yn ei gyfanrwydd ydan ni mewn ffordd. Gweld Peggy yn tyfu, yn aeddfedu, yn ffurfio perthnasa neu'n cyffwrdd â bywyda pobl, yn profi pethau am y tro cyntaf ac yn mynd drwy gerrig milltir bywyd. Ac am ein bod ni'n cael darlun mor gyflawn o hanes i bywyd hi, mi welwn ni hefyd sut mae phrofiadau hi o'i gorffennol yn effeithio arni yn y dyfodol. Mae'r nofel hefyd yn dal rhai o'r newidiadau sylweddol fath i gymdeithas yn ystod yr 18fed ganrif. Mi ddudais i fod y nofel yn rhychwantu cyfnod rhwng 1937 a 2012, cyfnod o 75 mlynedd i gyd. Mi welwn ni bethau bach fel ceir yn raddol yn dod yn bethau mwy cyffredin. Mae yna awgrym cynnil o deledu wedi cyrraedd y tŷ ar dudalen 245, lle clyw'n ni i bod hi'n rhwng amser te a phobl y cwm. Mae yna brydau bwyd gwahanol yn cael eu cyflwyno a chynhwysion mwy egsotic yn dod yn bethau haws cael gafal arnyn nhw. Ella bod yna le i ddangos mwy o'r newidiadau yma mewn gwirionedd. Does na ddim sôn chwaith am yr ail ryfel byd ddigwyddodd rhwng 1939 ac 1945. Mi fydda'r rhyfel yn sicr wedi cael effaith ar bentre bach fel Llanegrin, a rhai o ddynion y pentre wedi gorfod mynd i ymladd. Mi welwn ni hefyd wead cymdeithas glos Llanegrin yn newid efo'r blynyddoedd. Mae mab Peggy, Hyw, yn enghraifft o rywun a dawodd y pentre i fynd i'r brifysgol yn Lerpwl, a ddaeth ddim yn ei ôl. Ac mae yna sôn ar ddechrau'r nofel ar dudalen 8 am fel mae tŷ Rhosys, sef tŷ'r gweinidog a'i wraig Annie, erbyn hyn yn gartref i deulu ifanc o Dywyn. Dydy'r newid yma ddim yn cael ei ddarlunio fel peth gwael yn y nofel yma, nid darlun o dau ha ac o Saeson yn symud i mewn sydd yn fan hyn. Dydy o'n ddim byd mwy na sylwebaeth o fel ag y ma hi, ac o fel mae pethau yn newid efo amser. Mae Peggy ydi prif gymeriad y nofel, nid drwy llygid hi mae'r nofel wedi cael ei sgwennu. Dim ond 2 benod sydd yna o'i safbwynt hi mewn gwirionedd. Mae bob penod arall wedi cael ei sgwennu o safbwynt gwahanol gymeriadau, ac yn sôn am eu hatgofion nhw, eu hargraff nhw o Peggy, neu eu perthynas nhw hefo Peggy.
Ac mae hynny'n gadael i ni glosio at nifer o gymeriadau eraill, nid dim ond Peggy. Mae'r penodau yn symud mewn trefn gronolegol, lle da ni'n cael gwybod ar ddechrau bob penod pa flwyddyn ydy hi, pwy sy'n llefaru yn y benod, a phwy ydyn nhw. Be arall sydd gennym ni ar ddechrau bob penod ydy reseit, ac mae'r pryd bwyd neu'r reseit hwnnw yn gysylltiedig â'r benod sy'n dilyn. Ac mae yna arwyddocâd i'r reseitia yma. Ym mhenod gyntaf y nofel, mae hi'n 2010, hyn i ni fynd yn ôl mewn amser. Ac mae mab Peggy Jonathan yn rhoi'r llyfr nodiadau iddi ar ei phen-blwydd yn 80 oed, ac yn gofyn iddi sgwennu hanes i bywyd yn y llyfr. Mae Jonathan yn rhedeg y caffi, a dyma leoliad dechrau'r nofel. Mae hynny'n syth yn awgrymu pwysigrwydd bwyd fel thema ganolog i'r nofel. Mae Peggy'n mynd am dro drwy'r pentre, ac mi gawn ni awgrym o'r holl straeon a'r holl bobl oedd yn rhan o'i bywyd hi wrth iddi basio tai a llefydd penodol yn y pentre sy'n dod ag atgofion yn fyw o'i blaen hi. Rhai yn atgofion hapus ac eraill yn rhai poenus. Mae hi'n cofio am y gacen sinsir gafodd hi gan ei chymdoges yn noson honno landiodd hi ar ei stepan drws hi'n crio. Ac ar ôl cyrraedd yn ôl i'r caffi, mae hi'n dechrau sgwennu yn y llyfr nodiadau. Ar y pwynt hwnnw, mae yna awgrym mai sgwennu'r reseit y gacen sinsir mae hi'n ei wneud yn y llyfr, yn enwedig gan mai dyna sydd ar y dudalen nesaf yn y nofel, ond dydan ni ddim yn gwybod hynny i sicrwydd chwaith ar y pryd. Ond yn y benod ola, mi welwn ni Jonathan yn clirio pethau i fam ar ôl iddi farw, ac mae o'n dod o hyd i'r llyfr nodiadau sy'n llawn reseitia ac enw rhywun uwchben pob reseit, yn union fel sydd gennym ni ar ddechrau bob penod. Mae o'n ama tybed ai arbrofion oedden nhw a mam yn trio ailgydio mewn hen flasau gan briodi'r blas a'r atgof gystal ag y gallai. A dyna yn union ydy'r nofel. Priodi, blas ac atgof o bobl a digwyddiadau. Mae'r blasau gwahanol fel petai nhw'n deffro atgofion penodol iawn. Mae bob penod felly wedi'i sgwennu o safbwynt y person sydd â'i enw uwchben y reseit. Mi gawn ni benodau gan pobl agos iawn at Peggy, ei theulu hi a'i ffrind mawr hi, Annie, ond mi gawn ni hefyd benodau o safbwynt pobl fy'n rhan fach o'i bywyd hi am gyfnod, neu gan amball un nath ond ei chyfarfod hi unwaith yn iawn. Mae'r reseitia yma wrth gwrs yn rhoi arwyddocâd i deitl y nofel, Blasu. Ond nid dim ond blasu bwyd sydd yma chwaith. Da ni'n cael blas o bywyd Peggy yn ei holl gymhlethdod, blas o gyfnod penodol, blas o fywyd gwledig yn Llanegryn. Ac mae Peggy hun yn profi ac yn blasu pethau drwy hoes, ac yn blasu bywyd mewn ffordd wahanol unwaith iddi symud at ei nain a'i thaid, lle mae hi'n cael gofal ar ôl cyfnod o gael ei hesgyluso gan ei mam. Ac mae blasu yn wahanol i fita. Nid y bwyd ydy'r peth pwysig yma, ond y blas, yn felys, yn chwerw, yn hallt. Mae yna rhywbeth sy'n hwyrus iawn am y gair ac am deitl y nofel. Mae Manon Steffan Ros wedi cyfieithu'r nofel i'r Saesneg hefyd, a theitl y nofel yn Saesneg ydy The Seasoning, sydd hefyd yn deitl gwych, dwi'n meddwl, yn cyfleu bod rhywun neu rhywbeth yn aeddfedu hefo amser, ond sydd hefyd yn dal y synnwyr yna o flas. Mae yna frawddeg o ddisgrifiad ar flaen y fersiwn Saesneg hefyd sy'n ddisgrifio'r nofel. Spicy like ginger, sharp and enticing, a Moorish slice of life. Mae o'n ffordd unigryw ac effeithiol o gyflwyno stori a hanes rhywun i ni'r darllenwyr. Dydy hi ddim yn nofel gonfensiynol yn hynny o beth, wedi'i sgwennu yn y trydydd person neu o safbwynt un person. Ac oherwydd hynny, mi gawn ni ddarlun gonest a chytbwys o Peggy. Mi welwn ni hanwyldeb hi, i gofal hi o bobl a'i hawydd hi i fyw bywyd da. Ond mi welwn ni hefyd i ffeileddau hi, i problemau iechyd meddwl hi, ac mi gawn ni glywed i chyfrinacha hi hefyd.
Ar y cyfan, mae hi'n berson annwyl a hoffus, hyd yn oed os ydy hi'n berson reit gaeedig ac anodd i'w nabod yn llawn. Ond nid pawb sy'n hoff ohoni chwaith. Pan o'n i'n meddwl am y nofel yma fel cofnod o oes rhywun digon cyffredin a chofnod o gyfnod penodol yn yr 18fed ganrif, mi ges i'n atgoffa o lyfr o'r enw Atgofion Ruth Mynachlog. Mi oedd Ruth Jones, neu Ruth Mynachlog, yn fyw oes o flaen cymeriad Peggy, os liciwch chi, ac mi oedd hi'n berson go iawn, yn wahanol i Peggy. Mi gafodd hi ei geni yn 1856, ac mi fe oedd hi'n byw yn Halgarreg yn Ne Ceredigion. A pan oedd hi'n 83 oed yn 1939, mi gyhoeddodd hi ei hatgofion mewn llyfr. Dynas gyffredin oedd hi, heb ryw stori fawr, ond dyna sy'n gwneud yr atgofion yma yn rhai pwysig. Maen nhw'n gofnod o fywyd fel ag yr oedd o i bobl gyffredin yn y 4edd ganrif ar 15. Mi gafodd atgofion Ruth Mynachlog i ailargraffu yn eitha diweddar, a dyma sut disgrifiodd un o'r golygyddion y llyfr. Nid hanes un fenyw sydd yma, ond hanes bywyd gwerin. Mae Ruth yn symbol o arwriaeth y werin honno, ac o dewrder mamau a gwragedd cyffredin Cymru dros y canrifoedd. Y menywod hynny nad oes sôn amdanynt yn y llyfrau hanes. Mae bywyd y ferch yn cael lle amlwg yn Blasu. Mae'r darlun o fywyd Annie, ffrind Peggy ac wraig y gweinidog, yn dangos diflasrwydd ac unigrwydd bywyd domestig, lle mae edrych ar ôl y plant a chadw tŷ ydy'r cwbl sy'n llenwi i dyddiau hi. Mae'r darlun o fywyd Peggy yn un go wahanol, a hitha'n gymeriad penderfynol a chymleth. Nid merch syml sy'n gwneud fel mae ei gŵr hi'n dweud ydy Peggy. Mae hi'n mynnu mynd i Bwlleli ar ei phen ei hun, ac mae hi'n cael ei ffordd yn mabwysiadu Jonathan hefyd. Ond i fynd yn ôl at atgofion Ruth Mynachlog, mae yna debygrwydd yn y ffaith mae hanes un ddynes sydd yn y nofel yma hefyd. A'i bywyd bob dydd hi yn adlewyrchiad ehangach o fywydau pobl gyffredin mewn pentra gwledig. Gadwch i ni edrych yn fanylach ar themâu y nofel ta. Ac mi ddechreuwn ni hefo y thema amlyca sef bwyd, wrth gwrs. Dyma ydy thema fawr y nofel, ac mae yna gymaint sy'n gysylltiedig hefo'r thema yma. Ar ddechrau'r nofel, mi welwn ni fod bwyd a'r gacen sinsir yn benodol yn cynrychioli cysur a gofal, a hynny yn cyferbynnu efo'r diffyg gofal oedd Peggy yn ei gael gen ei mam. Mae Mai Davies, cymdoges Peggy, yn cymryd Peggy i mewn pan mae hi mewn angen y noson honno mae hi'n cnocio ar y drws. Mae hi'n ei bwydo hi efo'r gacen sinsir ac yn rhoi llefrith cynnes iddi. Mae Peggy'n profi'r un gofal a chysur drwy fwyd maethlon a blasus pan mae hi'n symud i byw at ei nain a'i thaid. Ac mae'r bara ffres a'r pwdin barlus hufennog mae hi'n ei gael yn Hyddin Sgwarnog hefo'i nain a'i thaid yn brawf o hynny. Prawf o'i hesgil istod hi cynt ydy'r ffaith bod ei stumog hi ddim yn gallu dal bwyd mor gyfoethog a hitha heb arfer efo fo. Ym mhenod Jenny, mam Peggy, mae o'n arwydd o cael mae pwdin barlus mae Peggy yn ei wneud ac yn ei fwydo a llwy i'w mam pan mae hi adra o'r ysbyty iechyd meddwl. Mae o'n ffordd i Peggy gynnig yr un cysur a gofal i'w mam. A Jenny wedi colli bob blas ar fywyd. Mae profi'r pwdin barlus yn ei chyffwrdd hi i'r byw. Ac mae hi'n ei ddisgrifio fo yn arteithiol o hyfryd, yn bob dim a ddyn flasus i mi, yn bob dim roeddwn ni wedi golli. Ac nid dim ond colli blas ar fywyd mae Jenny wedi ei wneud, mae wedi colli'r berthynas efo'i rhieni hefyd. Ond bod y blas hwnnw'n brifo, mae Jenny yn cydnabod y cysur mae o'n gynnig hefyd. Feddyliais i ddim am gysur y bwyd a wnaeth mam i mi, tan i mi ei dderbyn o unwaith eto gan fy merch fy hun, 10 mlynedd ar 20 yn ddiweddarach, medda hi.
Nid dim ond gofalu am Peggy oedd Mai Davies y gymdoges yn ei wneud chwaith. Roedd hi'n gofalu am sawl teulu tlawd yn y pentre, wrth fynd â bob math o ddanteithion oedd hi'n ei pobi iddyn nhw. Ac roedd pobi a bwydo pobl yn fath o therapi iddi hi ar ôl iddi golli i gŵr, yn ffordd o roi pwrpas iddi. Yn angladd Mai Davies, mae'r gweinidog yn darllen Salm 136. Ef sy'n rhoi bwyd i bawb oherwydd mae ei gariad byd hyd byth. Ac mae hynny'n disgrifio yn berffaith y gofal a'r ceredigrwydd roedd hi'n ei ddangos at blant a phobl y pentre drwy'r bwyd roedd hi'n ei rhoi iddyn nhw. Mae Peggy yn dangos yr un caredigrwydd drwy wneud un o'r eseitiau Mai Davies a rhoi'r pryd i fab Mai, Kenneth, ar ôl yr angladd. Ac mae Annie hefyd wedi pobi cacen i groesawu Kenneth a'i wraig i dŷ gwag i fam ar ôl iddi farw. Dyna fwyd yn arwydd o garedigrwydd a gofal eto, hyd yn oed at rhywun nad oedd y ddwy yn ei nabod yn dda iawn. Mae yna sawl cyfeiriad yn y nofel at ba mor dena a gwelw ydi Peggy pan mae hi'n ferch fach, a hynny gan nad oedd hi'n cael maeth a gofal gen ei mam. Mae Mai Davies yn ei disgrifio hi fel hyn. Merch dal fain oedd Peggy Glanrafon, a merch ddigon plaen hefyd, druan fach. Roedd ei gwallt yn hir ac yn crogi fel cymffonau llygod mawr o amgylch ei sgwydda, a gwawr felen afiach ar ei hwyneb. Byddai llawer o'r plant tlawd yn felyn fel hyn, eu rhieni'n rhy brin o arian i fedru prynu llysiau ffres a chi coch iddyn nhw. Ac mae nain hi yn deud wrth ei thaid. Mae hi wedi llwgu, Siôn. Ei hywynedd hi heb i torri, ei chorff bach hi heb i folchi. Be nath ein merch ni yw merch bach hi? Mae'r esgilistod yma brofodd Peggy a'r ffordd gafodd hi llwgu gan ei mam yn arwain at obsesiwn hefo bwyd ac at anhwylder bwyta. Mae pherthynas i efo bwyd yn un cymhleth ac mae o'n gwreiddio o'i chyfnod hi yn blentyn ifanc. Mi welwn i'r duedd ynddi i orfwyta hyd yn oed pan oedd hi'n blentyn 7 oed, a bosib iawn fod hynny am ei bod hi wedi mynd heb ddim am gyhyd. Pan eith Mai Davies a hi i dŷ'r gweinidog yn y bora, mae hi'n cael cynnig rhywbeth i fita. Mae hi'n gwrthod i ddechrau gan ddeud fod Mrs Davies Beach Grove wedi gwneud clamp o frecwast iddi, ond wedyn mae hi'n deud, ond mi fyddwn ni wrth y modd yn cael rhywbeth bach os nad oes ots gyda chi. Mae'r duedd mae ynddi i fod yn reit farus ac yn cael ei weld eto ym mhenod Gwynfor Daniels, y garddwr, pan mae o'n sylwi fod y bwyd mae o'n ei dyfu yn y tŷ gwydr yn diflannu. Ac yn gynnar un bore, mae o'n dal Peggy yn yr ardd ar ei ffordd i'r ysgol yn bwyta un o'r tomatos. Mae o'n rhesymol iawn efo hi, ac yn holi ydy hi'n cael brecwast gan ei nain a'i thaid yn Hyddin Sgwarnog, ac mae hitha'n atab, ydw, clamp o frecwast mawr, ond erbyn i mi gyrraedd yma, mi dwi'n llwgu eto. Mae o'n awgrymu efallai dylai hi fwyta mwy o frecwast, a'i hateb hitha ydy, dwi'n bita cymaint ag y gallai, a dydw i ddim yn llwgu yn union, ond wyddwch chi, Mr Daniels, dydw i byth yn teimlo'n llawn chwaith. Mae hynny'n arwydd cynnar, falla, nad oes gan Peggy berthynas iach efo bwyd. Mi glwn ni'n hwyrach ymlaen yn y nofel pan mae Peggy yn oedolyn, fod gorfwyta yn dal yn broblem ganddi, a'i bod hi'n trio cudio'r ffaith i bod hi'n gorfwyta. Mae Francis i gŵr hi yn dod o hyd i bocs o fisgedi gwag a hanner dwsin o bapura masfa tu ôl i'r cwpwr dillad un bora, ac yn deud i bod hi wedi gwrthod cinio a swpar y diwrnod hwnnw. Mi glwn ni hefyd am adeg pan oedd Hyw y mab wedi sleifio i lawr y grisiau ganol nos i'r siop i nôl rhywbeth i fita, a dyna lle dath o hyd i'w fam yn ista ar y llawr yn bita hufen iâ.
Mae Hyw yn ymwybodol, hyd yn oed pan mae o'n blentyn nad ydi ei fam o yn hollol iawn, a bod ei phatryma bita hi yn annaturiol. Mae o'n holi ei dad. Ydych chi'n meddwl mae'r ffaith iddi gael ei llwgu sy'n esbonio pan mae patrwm i bita hi mor rhyfedd rwan? Y gorfita ar ei phen ei hun. Ac mae ynta'n dangos i'w dad yr holl bacedi siocled gwag mae o wedi ffindio mewn gwahanol droria a chypyrda. I bod hi'n anodd i blentyn fod mor ymwybodol o salwch i fam, a bod Peggy'n teimlo'n euog am hynny, mae profiad Hyw fel plentyn yn wahanol iawn i brofiad Peggy. Dydy salwch Peggy ddim mor dwys a salwch i mam hi. Ac mae gan Hyw i dad yn angor hefyd, lle nad oedd gan Peggy neb ond i mam. Mae yna sawl disgrifiad hefyd o'r ffordd mae Peggy yn bita, yn awchus ac yn anifeilaidd. Mae rhai o'r bobl sy'n sylwi arni bita yn dotio ar ei harchwaith hi, ac eraill yn ffieiddio tuag ato fo. Ond eto, mae'r disgrifiadau yma a'r ffaith bod pobl yn sylwi ar y ffordd mae hi'n bita, eto yn awgrymu nad oes ganddi berthynas normal hefo bwyd. Dyma chi rei enghreifftiau ar y sgrin. Mam Peggy sy'n siarad yn y dyfyniad cyntaf yma. Trodd Peggy at ei bara, a'i fwyta gyda'r ffasiwn awch fel na fedrwn ni edrych i ffwrdd, cegiad ar ôl cegiad a phob un yn drwch o fenyn a jam. Does dim urddas ganddi. Dyma argraff Francis ohoni wedyn. Edrychais ar Peggy drwy gul fy llygaid, a dotio ar y ffordd roedd hi'n bita. Wedi craffu ar ei bwyd am chydig a phenderfynu o ba gornel y dylai ddechrau, llwythodd ei llwy ar hufen pinc. Yna agorodd ei cheg yn llydan gan ochneidio wrth flasu, yn amlwg yn caru blas yr hufen iâ. Y nesa wedyn, roedd Peggy yno yn eistedd ar un o'r grisiau canol a'i chefn tuag ata i. Doedd hi'n amlwg ddim wedi clywed fy'n rhaid, ddim wedi clywed drws y llofft yn agor. Roedd hi'n bita, na, yn sglaffio, yn gwthio siocled i'w cheg mor gyflym nes i bod i bron a thagu. Agorau becyn ar ôl pecyn a chai drafferth i anadlu wrth lenwi i cheg ar holl siocledi. Y pecynna sgleiniog fel tlysa yn yr hanner tywyllwch. Roedd fel petai ar lwgu. Dyna atgof tad Francis, perchennog y siop gynt, o'i ferch yng nghyfraith. Mae Annie hefyd yn sylwi ar y ffordd anifeilaidd yma o fita sy'n gan Peggy. Bwytaodd hi ag awch oedd bron yn afiach, bisged ar ôl bisged, wedi gwthio i'w cheg yn gyfan, a llwch o briwsion yn hel o gwmpas ei gwefusa main. Felly, fel y gwelwch chi, mae bwyd yn thema fawr sy'n cynrychioli llawar o wahanol bethau. Ar un llaw, mae bwyd yn gallu cynrychioli caredigrwydd, gofal a chariad, ond ar y llaw arall, mae iddo fo gysylltiadau tywyll iawn, cysylltiadau ag esgylistod a phroblemau iechyd. Mae Peggy yn ymwybodol o'i anhwylder bwyta ei hun, ac mi welwn ni hynny yn glir iawn pan ddaw Hyw i mab hi adra efo'i gariad, Maria, am y tro cyntaf. Ac mae Peggy yn gwybod yn syth fod gan Maria broblemau efo bwyd hefyd. Mae hi'n deud wrth Hyw i bod hi'n gweld ei hun ynddi, yn nabod yr arwyddion. Mae Hyw wedi bod yn claddu i ben yn y tywod, i fod yn gwybod fod ei gariad o'n dena iawn a ffrin yn bita. Ac mae o'n casau i fam am i orfodio i wynebu'r ffaith bod gan Maria broblem. Unig ymateb Peggy ydi ymddiheuro. Mae'n drwg gen i dy fod ti'n nabod y diwch na sydd ynddi hi, medda hi. Mae hi'n ymddiheuro i Hyw am orfod mynd drwy hyn eto ar ôl bod wedi gweld i fam yn mynd drwy'r un peth. Thema sy'n clymu efo'r anhwylder bwyd ydy iechyd meddwl. Ac mae hon yn thema amlwg yn y nofel hefyd wrth i ni weld mam Peggy yn cael ei hanfon i ysbyty meddwl Dimbach
ac i Peggy hefyd dioddau pyliau o iselder. Mae salwch meddwl Jenny, mam Peggy, yn cael ei ddarlunio yn y pethau mae hi'n ei gwneud ac yn ei hymddygiad a'i hagwedd hi tuag at ei merch, ac mi gawn ni'r argraff yn fuan iawn i bod hi'n ddifrifol wael. Wrth i Peggy dyfu'n ddynas, mae salwch meddwl ei mam yn gysgod drosti hi, wrth iddi boeni i fod o'n beth etifeddol, a brwydro'n galad i beidio a bod fel ei mam. Mi sonis i gynna i bod hi'n ymwybodol o'i hanhwylder bwyd ei hun, ac mae hi hefyd yn ddigon ymwybodol o'r iselder mae hi'n ei deimlo i fynd at y doctor am y peth. A'i geiriau cyntaf hi wrth y doctor ydy, yr hyn ddigwyddodd i mam, ydy o'n rhywbeth mae rhywun yn medru i etifeddu? Mae hi hefyd yn gwybod pryd mae hi angen seibiant i ddelio hefo'r pyliau o iselder, a dyna pryd mae hi'n dianc i bwllelu ar ei phen ei hun. Yno mae hi'n dod ar draws dynas o'r enw Mena Arthur. Dyma un o'r cymeriadau sydd ond yn cyfarfod Peggy unwaith, a hynny ar hap. Wrth i'r ddwy sgwrsio, mae Mena fel petai hi'n cael ei chyfareddu gan Peggy, fel sy'n wir am sawl cymeriad arall hefyd. Ond pan mae hi'n dallt am salwch meddwl Peggy, mae hi'n dychryn, ac mae Peggy'n gallu gweld fod Mena i hofn hi. Mae tad Francis yn gymeriad arall sydd ddim yn ymdopi'n dda â salwch meddwl, ac mae o'n rhybuddio ei fab wrth iddo fo ddechrau canlyn Peggy, mae fel ei mam y bydd hi. Dyna ddangos agwedd rhai mewn cymdeithas tuag at broblemau iechyd meddwl yn y cyfnod, ond ar y llaw arall, mae cymdeithas glos Llanegrin i weld yn ddigon ystyriol a sensitif o salwch meddwl mam Peggy. Rhywbeth trist ydi o yn hytrach na rhywbeth i'w ofni. Ac mae yna gydnabyddiaeth mae help sydd ei angen ar fam Peggy, nid beirniadaeth am y ffordd roedd hi'n trin ei merch. Mae Mai Davies, y gweinidog a'r doctor yn mynd ati yn ymarferol i drefnu bod mam Peggy yn mynd i'r ysbyty, a bod Peggy yn cael gofal gan ei nain a'i thaid. Mae'r sefyllfa'n ddigon ffeithiol, yn ddigon ymarferol, a does na ddim rhyw tabw mawr o gwmpas y ffaith fod mam Peggy yn ysbyty Dinbach. Dwi ddim yn gwybod welod unrhyw un ohonoch chi ddrama Aled Jones Williams anweledig rai blynyddoedd yn ôl. Monolog oedd o efo Fion Davies yn actio, ac mi oedd honno'n dod i'r co yn syth gen i yn fan hyn, achos monolog claf yn Ysbyty Dinbach ydy'r ddrama. Ac mi oedd hi wedi cael ei hysbrydoli gan gofnodion cleifion go iawn yn ysbyty. Os newch chi googlo anweledig Aled Jones Williams, mi gewch chi chydig o hanes y ddrama, ond mae hi'n hynod o berthnasol, yn enwedig â Nina yn y nofel yn mynd efo Peggy a'r doctor i Ysbyty Dinbach i weld lle oedd mam Peggy, a gweld pam i bod hi wedi dod yn ôl o'r ysbyty yn waeth bron. O ran yr elfen synoptig sy'n rhan o astudio'r nofel yma, mae Un Nos Ola Leuad hefyd yn nofel berthnasol i chi i ddarllen, gan fod honno yn delio hefo thema salwch meddwl a mynd i seilam a'r stori'n digwydd mewn cymdeithas wledig. Mae nofel Alice Conran, Pigeon hefyd yn un berthnasol, ac mae addasiad llwyfan ohoni yn teithio ar hyn o bryd fel mae'n digwydd. Yn y nofel honno, mae gan y fam problemau iechyd meddwl ac mae hitha yn methu gofalu yn iawn am ei mab. Mae sawl un o'r cymeriadau yn deud fod Peggy yn edrych yn debyg i'w mam, ond mae deud hynny wrth Peggy yn ei gwneud hi'n anghyfforddus. Dydy hi ddim am glywed hynny gan mai person creulon oedd ei mam yn ei golwg hi, rhywun a'i llwgodd hi ac a'i amddifadodd hi. Ond mae hi'n cael un persbectif gwahanol ar bersonoliaeth ei mam gan un o'r cymeriadau. Mab Mai Davies, Kenneth, sy'n ei chofio hi'n yr ysgol. Mae o'n ei ddisgrifio hi fel merch glen yn bryd hynny, ac yn deud ei bod hi'n boblogaidd ac yn llawn chwerthin, ac mae hynny'n synnu Peggy. Mae o'n dangos hefyd mae'r salwch meddwl drodd ei mam hi'n berson creulon, ac mae nid dyna oedd ei natur hi erioed. Un o'r pethau effeithiodd ar les Peggy
oedd mai dim ond un plentyn nath hi a Francis allu gael. Ac mae hawdd hi gael mwy o blant eto yn gysylltiedig â bod isio bod yn wahanol i'w mam. Mae hi isio torri'r patrwm, ac mae mabwysiadu Jonathan yn ffordd o wneud hynny, gan nad ydy hi wedi gallu beichiogi eto. Ar ôl mabwysiadu Jonathan, mae pethau fel ten nhw'n disgyn i'w lle i Peggy. Mae hi wedi torri'r cylch ac wedi gwneud rhywbeth da i wneud i fyny am fod yn sâl ar yr adegau hynny pan oedd Huw yn blentyn, a gwneud i fyny am un peth mawr arall yn y nofel hefyd wrth gwrs. Themâu eraill sy'n codi yn y nofel yma ydy cyfeillgarwch a chymuned. Mi welson ni natur gyfeillgar y gymuned yn agwedd pobl y pentre tuag at salwch meddwl mam Peggy, Jenny, ac mae Mai Davies yn cynrychioli'r natur honno hefyd wrth iddi ofalu am Peggy a mynd â bwyd i deuluoedd tlawd y pentre. Mi welson ni gyfeillgarwch yn cael ei ddangos drwy fwyd, yn gynharach hefyd Peggy yn mynd â ffryd bwyd i Kenneth, mab Mai Davies, ar ôl iddo golli ei fam, er enghraifft. Rhywbeth arall i'w nodi am natur cymuned Llanegryn ydy nad ydy Jonathan, sydd yn fachgen du yn cyrraedd y pentre, dydy o ddim yn cael ei drin ddim gwahanol oherwydd ei fod o'n ddu. Does yna ddim awgrym o hiliaeth o gwbl tuag ato fo yn y pentre. Fallai bod hi chydig yn rhyfedd a deud y gwir na chlywni am unrhyw ymateb o gwbl i'r ffaith bod yna fachgen bach du wedi cyrraedd y pentre, bydda rhywun yn disgwyl i bobl o leia fod yn siarad am y peth. Mae hynny'n cael sylw gan Sioned Williams mewn adolygiad o'r nofel, ac mae hi'n gweld cyfle wedi'w golli yn fan hyn i rannu mwy o safbwynt Jonathan, ac yn ei ddisgrifio fo fel cymeriad mwyaf un dimensiwn y nofel, sydd heb unrhyw gymhlethdodau na bywyd rhywiol fel mae hi'n disgrifio. Mae yna un cyfeillgarwch mawr arall yn datblygu yn y nofel. Chydig yn annisgwyl ella, a hynny rhwng Peggy ac Annie. Dwy ddynas reit wahanol yn ei natur, ond mae'r ddwy yn elwa yn fawr o gyfeillgarwch i gilydd. Wedi deud hynny, mi welwn ni Annie yn dibynnu ar Peggy lawar mwy na mae Peggy yn dibynnu ar Annie. Pan mae Annie'n teimlo ei bod hi'n methu ymdopi ar blinder o orfod edrych ar ôl ei phlant ac un donedd bywyd, mae Peggy at Peggy mae hi yn troi, i ffrind gora newydd fel mae hi'n ei galw hi. Mae Annie yn bwrw i bol ac yn dechrau crio dan straen, ond dydy Peggy ddim yn un am roi cysur emosiynol. Mae ffordd hi o helpu'n llawar mwy ymarferol wrth iddi fyny bod Annie'n mynd adra i orffwys a'i bod hi'n gadael i merch fach yn y siop hefo hi. Mae gweddill plant Annie yn aros yn noson efo Peggy mwyn i Annie gael llonydd i gysgu, ac ar ben hynny mae Peggy hefyd wedi gwneud pryd bwyd i Annie a'i gŵr fel bod dim rhaid iddi boeni am hynny chwaith. Wrth anfon Annie adra, mae Peggy yn diolch i Annie am ddeud wrthi i bod hi'n cael pethau'n anodd. Mae'n deud, diolch am ddeud wrthai. Deud bod ti'n cael pethau'n anodd ac am grio fel y gnes di. Mae o'n bwysig sti. Mae o'n arwydd y byddi di'n iawn. Ond dydy Peggy hun ddim yn trafod ei phroblemau iechyd meddwl efo Annie chwaith. Pan eith Annie i'r siop un diwrnod i weld Peggy, mae Francis yn deud wrthi bod Peggy i ffwrdd am wsnos, ac yn deud celwydd i bod hi'n ymweld â ffrind ym Mhen Llŷn. Mae ymateb Annie yn awgrymu nad ydy hi'n credu'r celwydd, a'i bod hi'n poeni am ei ffrind. Mae'n deud, peth rhyfedd pan fydd hi'n mynd i weld ei ffrind ym Mhen Llŷn, Francis, na fydd hi byth yn sôn wrthai cyn mynd, nac yn siarad gair am be ddigwyddodd yna pan ddaw hi adra. Ydy hi'n iawn, Francis? Peggy sy'n gefn i Annie hefyd pan mae hi'n dod i wybod fod ganddi ganser. Mae Peggy'n ei hargyhoeddi hi yn ei ffordd bwyllog resymol ei hun i dderbyn y driniaeth chemotherapi, a Peggy sy'n mynd â hi i'r ysbyty i dderbyn y driniaeth. Penod o safbwynt Annie ydi hon, ac wrth i Peggy ofalu amdani, mae cyfeillgarwch nhw'n newid.
Dros y misoedd nesaf, croesodd Peggy'r trothwy o fod yn ffrind mynwesol i fod yn chwaer. Wyddwn ni ddim cyn hynny fod gwahaniaeth, ond oes, ma' na. Daeth hi'n hadnabod yn well na neb, yn well na Jack, yn well na'r plant, ac efallai'n well na fi fy hun. Mi welwn ni mor ofalgar ydi Peggy o'i ffrind yn y benod yma, ac mor anhunanol ydi hi. Ar ddydd Dolig, mae plant Anni yn mynd at Peggy ar ôl cinio i Anni gael mynd i'w gwely. A phan dawn nhw'n ei hola, mae Peggy wedi gwneud tost Nadolig efo cinnamon, mel a menyn. Ac bod Anni'n cyfaddau bod hi'n genfigennus o Peggy wedi bod yn diddannu phlant hi efo helfa drysor ar ddiwrnod Dolig, mae paragraff ola'r benod yn dangos mor ddwfn ydi gwerthfawrogiad Anni o Peggy, wrth iddi feddwl am yr holl bethau mae Peggy wedi ei wneud drosti hi. A dwi wrth y modd efo'r dyfyniad yma. Deuai'r dagra o rwla arall, o rwla cyntefig o ddwfn, o ryw emosiyna arbennig, yn flas Nadolig ar ddarn o dost, yn gliwia mewn llawysgrifen daclus i helfa drysor yn oerfel mis Rhagfyr, yn gar bach yn gyrru ar lonydd rhewllyd i sbyty Bron Glais, yn draed main yn cyd-gerdded am i lawr ffordd yr Aber. Gwerthfawrogiad, cyn gryfed a chariad, a'i flas mel a cinnamon a menyn yn cuddio blas y modion ar fy nhafod. Bod y ddwy fel chwiorydd, dydy Peggy ddim yn dangos gormod ar ei gwendidau i Anni, nac i neb arall chwaith. Tra bo Anni'n gymeriad reit agored, mi gawn ni'r argraff i bod hi'n anodd iawn dod i nabod Peggy yn llawn. Ac mae hyd yn oed Francis i gŵr hi'n cydnabod bod yna gydfanna yn ei meddwl hi na wyr o amdanyn nhw. Rwan, mae'r sleid yma yn cynnwys amball awgrym o bethau gallwch chi i darllen sy'n rhannu themâu tebyg neu sy'n mynd i gyfoethogi eich profiad chi o'r nofel yma. Rhai o'r pethau dwi wedi cyfeirio atyn nhw yn ystod y sesiwn. Mi fyswn ni yn sicr yn argymell eich bod chi'n darllen nofel arall gan Manon Steffan Ros mwyn cymharu arddull y sgwennu. Mae arddull Manon yn tueddu i fod yn disgrifiadol, yn synhwyrus iawn, ac yn reit dawel a sensitif. Ac ella bydda fo o ddiddordeb i chi hefyd i wrando ar bodlediad Colli'r Plot, lle mae Manon a Bethan Gwanas, Sian Orthu a Dafydd Llywelyn yn siarad am sgwennu ac am y llyfrau maen nhw wedi bod yn ei ddarllen. Mae gan Manon Steffan Ros hefyd darn bach o len meicro yng nghylchgrawn Golwg bob wythnos, felly os da chi wedi gadael hi'n yn hwyr ac eisiau darn llai i ddarllen, yna trowch at Golwg, mae gen i hi sgwennu arbennig o dda bob wythnos yn fanno. Wedyn, dyna ni wedi gwibio drwy'r nofel ac edrych ar rhai o'r themâu sy'n codi ynddi. Un peth mae Peggy yn cyfadda nad ydy hi wedi feistroli ydy pobi bara. Ac mae o'n arwyddocaol mae'r eseit am dorth o bara ydy'r un ola yn y nofel, a Peggy wedi bod yn pobi y diwrnod cyn iddi farw. Mae o fel petai'n cau y cylch yn daclus ar ei bywyd hi, ac yn awgrymu iddi ddod yn feistres ar ei bywyd ei hun, heb i salwch meddwl i mam na'i problemau hi hun gael y gorau ohoni. Mewn adolygiad o'r nofel, mae Gwennan Mared yn disgrifio'r nofel fel y stori sy'n myd berwyn araf gan amsugno haenau o ystyr wrth ddim rhagddi. Ac mae Sioned Williams yn ei hadolygiad hitha yn cloi drwy ddeud fod hon yn nofel grefftus sy'n llwyddo i adlewyrchu dwyster ac eng bywyd yn ogystal â'r hyn sy'n cynnig achubiaeth a llonyddwch meddwl. Ar ei gorau, mae Manon Steffan Ros yn un o lenorion mwyaf synhwyrus ein lle'n gyfoes, ei dawn ddisgrifio a'i chlyst at ddeiolog heb ei ail. Wel, gobeithio wir eich bod chi wedi mwynhau darllen ac astudio y nofel yma. Mae gwead hi mor dyn ac mae'r sgwennu mor gynnil. Mae'n sicr yn nofel i ymgolli ynddi, ond mae yna haena o ystyr yma hefyd.
Felly, dyna ni wedi cyrraedd diwedd y sesiwn. Diolch yn fawr i chi am wrando ac am ymuno pnawn 'ma. Diolch.